Merhaba dostlar, ben Ozan. Şu anda uygun fiyatlı bir iPhone istiyorsak sıfır garantili olarak alınabilecek en ucuz iPhone 12 ile beraberiz. 2025'te nasıl bir deneyim veriyor? Bu fiyatları almak mantıklı mı? Hepsinden bahsedeceğim. Bu serinin devamı için de alt taraftan beğenip abone olmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi ilk olarak fiyatlarla başlayalım. Şu anda 64 GB depolamayla 27-28 bin bandında bulabiliyoruz. 128 GB'lık modeli de 30 binin üstünde. Baştan söyleyeyim, bu fiyatlar neredeyse 5 yıllık bir telefona artık verilmez. Yani 30 bin, 32 bin TL gibi fiyatlarla 128 GB bir iPhone 12 almak bana hiç mantıklı gelmiyor. Geçtiğimiz seneye oranla fiyatlar arttı. Stoklar azaldığı için fiyatlar yükselmiş durumda. O zaman videoyu kapatıyoruz. Gerek yok değil. Çünkü iPhone 12 sıfır fiyatlarıyla olmasa da özellikle yenilenmiş tarafta oldukça mantıklı. Anakartı, ekranı gibi önemli özellikler yenilenmiş telefonlarda iPhone 12 özelinde çok fazla değişmiyor. Neredeyse sıfır ayarında bir iPhone 12'yi 20 bin bandında rahatlıkla bulabiliyoruz. Ve 12 ay taksit olduğu için de iPhone 12'yi bu noktada almak biraz daha mantıklı hale geliyor. Videoda yenilenmiş telefon satan markalarla ilgili bir sponsorluk yok. Yani burada yenilenmiş telefon övmüyorum. iPhone 12 yenilenmiş olarak gerçekten avantajlı bir konumda. Güncel fiyatları görebileceğiniz güvenilir satın alma linki de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan bakabilirsin. Şimdi hiç uzatmadan tasarımla başlayalım. iPhone 12 tasarım açısından olsun, elde tutuş hissiyatıyla, genel hatlarıyla hala güncel bir cihaz gibi hissettiriyor. Özellikle köşeli kenar yapısı çok daha net bir deneyime sahip. Elinize aldığınızda bir o kadar kaliteli ve bir o kadar kompakt bir cihazla karşı karşıyayız. Arka kapak cam, çerçeveler alüminyum, malzeme kalitesi baya üst seviyede. Arka kapağın biraz parmak izi bıraktığında söylemeden geçmeyeyim. Kameraların dizilimi kasaya oranla kesinlikle minimalist ve hoş duruyor. Çentik güncel iPhone'lardan biraz daha büyük, fakat çerçevelerin ince olmasıyla tek elle kullanım baya kolaylaşıyor. Ekran yönünde de muazzam bir cihazla karşı karşıyayız. iPhone 12 6.1 inç XDR OLED Retina bir panelle gelirken ekranın renk başarımı, kontrast oranı ve doygunluğu tam bir amiral gemisi düzeyinde. Dokunmatik hassasiyeti, tepkisellik yönünde de çok başarılı olduğunu söylemem gerekiyor. 60 Hz olması evet bir dezavantaj, fakat 120 Hz'den geçseniz bile aradaki farkı çok hissettirmediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Yazılım ve ekran arasında uyum gerçek anlamda yüksek seviyede. 1200 nit maksimum parlaklıkta bize hiçbir ortamda görme zorluğu yaşatmıyor. Desteklediği teknolojilerde de yok diyebilirim. Ekran olarak iPhone 14'ten de farksız bir konumda. Ekrandan Yonga setine geçtiğimizde burada ilk 5 nanometre işlemcilerden A14 Bionic bizlerle birlikte. Performans anlamında bizi çok uzun yıllar idare edecek bir telefonla karşı karşıyayız. İşlemciyi teste soktuğumuzda Geekbench'te Galaxy S23 ile, yani güncel amiral gemisiyle neredeyse aynı skorları alabiliyoruz. Bu gerçekten mükemmel bir deneyim. Oyun kısmında da her oyun için en üst ayarlarda 60 FPS'i rahatlıkla verebildiğini söyleyebilirim. Oyun esnasında sunmuş olduğu deneyimden fazlasıyla memnun kalacaksınız. Isınma noktasında da oldukça verimli bir işlemci. Uzun süreler oyun oynasak da hiçbir şekilde ısınmaya bağlı bir sorun veya rahatsız edici en ufak bir problemle karşılaşmıyoruz. 4 GB RAM iOS için gayet yeterli. Yazılım deneyimi iOS 16'da da kusursuz bir şekilde devam ediyor. Gerek uygulama açılışları, gerek arayüzdeki performans iPhone 14 Pro'yu da hiçbir şekilde aratmayacak seviyede. Şimdi donanımdan kameraya geçtiğimizde arka tarafta ikili kamera sistemini görebiliyoruz. Her iki kamera 12 megapiksel, ana kamera OIS ve Dolby Vision video kaydını destekliyor. İkinci kamerada ultra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak renkler, detaylar ve gerçekçilik yönünde gayet tatmin edici. Gece çekimlerinde de her iki kameranın fazla başarılı olduğunu söyleyebilirim. Videolarda istediğiniz formatta çekin. 4K 60, 1080'e 30. Profesyonele çok ciddi anlamda yakın sonuçlar alıyoruz. Bu telefonla içerik üretmek, video konusunda yapabileceklerinizin gerçekten sınırı yok diyebilirim. Oldukça mantıklı. Ön kameramızda 12 megapiksel ve bu kamerada 4K 60 FPS destekliyor.
genel fotoğraf ve video kalitesi fiyatına oranla kesinlikle hak eden bir düzeyde. Tüm kameralarının dengeli olduğunu düşünüyorum. iPhone 12 2815 mAh batarya ve 20 Watt hızlı şarj desteğini beraberinde getiriyor. Kablosuz şarj desteğimiz de var. Açıkçası batarya performansı iPhone 12'de beni şaşırttı. iPhone 11'den daha düşük bir batarya ile gelirken deneyim yönünde %10 civarı daha iyi bir performans alabiliyoruz ve benim bir günümü fazla şekilde çıkartabiliyor. Ortalama 8 saat civarı ekran sürelerini görebilmek mümkün. Stereo hoparlörler var. Dolby Atmos desteğiyle doyurucu bir dinleme keyfi veriyor. Hoparlör konusunda çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Kablosuz bağlantılarda da en güncel teknolojileri görebilirken 5G desteği tabii ki iPhone 12'de var. Face ID'de oldukça hızlı ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Zifiri karanlıkta da parlak bir ortamda da algılama sorunu hiçbir şekilde olmazken IP68'de de 6 metre suya yarım saat boyunca dayanabiliyor. Dostlar, şimdi son bir değerlendirme yapıp deneyimlerimden bahsedeyim. Açıkçası iPhone 12 2025 yılında ne kamera, ne ekran, ne de performans olarak aldığınızda üzecek bir telefon değil. Halihazırda 16 Pro Max ve S24 kullanan biri olarak da iPhone 12'ye geçtiğimde genel performansta hiçbir fark hissetmedim. Gerçekten donanım anlamında hala canavar gibi. Oyun tarafında da hala 60 FPS stabil bir deneyim alıyoruz. Arka planda 3-4 uygulamayı aynı anda kullandığımızda da 4 GB RAM, A14 Bionic, iOS 18 ile beraber oldukça dengeli çalışıyor ve iPhone 12'de en beğendiğim noktalardan biri kamera. Özellikle de video konusunda stabilizasyon, titreşimleri engelleme, doygunluk ve kontrast oranı tarafında video kalitesi gerçekten üst seviyede. Yani iPhone 12 performans tarafında olduğu kadar kamera tarafında da güncelliğini yitirmedi. Ekran kalitesi olarak da güncel bir amiral gemisinden iPhone 15, iPhone 16'dan panel kalitesi anlamında kesinlikle geride kalmıyor. XDR OLED panel hem renk doğruluğu hem de doygunluk tarafında gayet tatmin edici. Ekrandaki en büyük eksi 60 Hz ama iPhone 16'nın bile hala 60 Hz'e geldiğini düşünürsem eski bir iPhone'dan geçiyorum veya standart bir kullanıcıysanız 60 Hz sizin için çok da bir problem olmayacak. iOS 18 ile beraber iPhone 12'deki en büyük eksi batarya. Burada batarya performansı eğer çok yoğun bir şekilde kullanmıyorsanız günde ortalama 5-6 saat ekran süreniz varsa akşama kadar rahatlıkla götürüyor. Batarya tarafında beklentinizi çok yukarıda tutmayın. Güncelleme konusunda da en az 2 yıl daha iOS güncellemelerini alacak. Yani iOS 20'ye kadar güncelleme alacağını söyleyeyim. Telefonu alıp 3-4 yıl kullanacaksanız da uygulamalar güncelleme desteği anlamında herhangi bir problem yaşatmayacak. Yani iPhone 12'yi şu an bile alsanız uygulama desteği güncelleme açısından da herhangi bir problem yaşatmayacak. Ama artık sıfır fiyatlarıyla kesinlikle alınmaz. Bu fiyatlarda iPhone 13'ü de görebiliyoruz. Stoklar azaldığı için dediğim gibi biraz kara borsa durumları da oluyor. Ama özellikle yenilenmiş tarafta hala değerlendirilebilecek bir cihaz. Çünkü hem neredeyse sıfır gibi bir iPhone 12 alıyoruz, hem taksit imkanı hem de fiyatına oranla sunduğu özellikleri 20.000 bandında hak ediyor. Ama 25-30 bine çıktığımızda hiçbir alınabilirliği kalmıyor. İkinci el tarafında da temiz, tamir görmemiş şekilde 18-20 bin bandında rahatlıkla alınabilir. Ve iPhone 12'yi son bir özetleyecek olursam kamerası, donanımı, ekran kalitesiyle hala memnun edecek, tek elle kullanımı kolay, kompakt, hafif ve iOS bir cihaz isteyenler için hala alınabilecek bir telefon. Peki siz ne düşünüyorsunuz? iPhone 12 hala alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklına takılan bir soru olursa da yorumlarda buluşalım. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.